Hello, nilhah pha ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikhoa YouTube vlog kahin sep ding pen hi, design chom beh khat ahi kit in, tuni nikhoa hi, gospel la ahin, ipi ti kisei ding ham, nupa hinkho thusima Pathen chunga kipa thuseina ahilouleh, achan chunga, alhasetna ahilouleh achan chunga alung-oina thu hi, hiche la hi ngai kasa mama jengin, gollhang kahi vangin ken jong kangai ngai jengin, hiche hi ala ingaito hin, mi a khu reaction ahi tengle min akeh khat langa hi, alim akoi a, ala ham khat alha avet ji hin, kei vang chu chu kabol thei lou jeh ahi, cutting system a ala hi, averse, averse a hi kacut na, kabol ahin, hiche la hi, Lhasepu Hiti Boi akiti in hiche hi, Upa Thonglien Haokip in asah ahin. Hiche a asem asa musician ho hi seidohna khat ana nei utin. Hiche masang chun hiche la hi ngai kasah jin ken jong alasapa Thonglien hi, phone kabol in phalna kathum in. Heulien, hiche la hi ken jong ngai kasah in. Reaction tabang chat ti jong leng la mi bol tabanga kabol doh lou ding ahin. Keiman kabol thei dan dan in hin bol ing kate, phalna neipeh thei ding ham kati le. Akhoh poi e, hin kibol in ti jeh a chu kei hin tunia hiche la hi angai kha jong tamtah na um diu hin. Ahivanga hiche la hi ingai tengle nungah gollhang a dinga jong kitilkhouna thei tamtah i lhagao hinkhoa aumin. Tuin, hiche Lhasepu Hiti Boi kiti hi words, athuchang jih hi Thonglien Haokip alasapa mama hin. Atuin akaidan kiti tante asem hi, Pu Wycliffe Lunneo Kipgen ahin. Music and recording hi L Studio, Lunneo Studio ahin. Haolai khopi a ihet soh kei u hin, katupa Lunneo hi musician them, ahilouleh lasem them ahi ti chu ihet soh kei uvin. Video process at Gibeon Media. Video hin kap te hi Gibeon Media te ahin, naltah in ahin kap uvin amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Alasem asa, atuin recording hihen lang ipi hijongle crew member ho jouse chunga, avelin kipa thu keiman kahin sei kit in tuni video ilha doh ding jiuvin. Audio sponsor hi, Neha Haokip and Kikim Haokip akiti. Audio semna dinga, sum lut jat ho hi, Neha Haokip toh Kikim Haokip in ahin podoh peh u ahin. Aban tengle video sponsor pa Tonglal Haokip and family. Chuteng le video, eihon, imit a ivet theina diuva video sponsor hin bol hi, pa Tonglal Haokip le insung mite hin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin, ipi hile, chu jouse la chomcha khat ingai masang uvin, apatna pen a hi, first verse ingai diu hin. Special thanks to Thanggoulun Haokip and family, Haogoumang Haokip, Tonggougin Haokip, Janglenthang Haokip. Nangho jouse chunga jong avelin, kipa thu kahin sei kit e, ajeh chu, special thanks iti tengle a in kimang ham, ahilouleh sum le pai a in kithopi ham, ahilouleh transportation hihen ipi hijongle lamjat chomcha a hin kithopi ho hi amaho sesen, amaho chunga jong avelin kipa thu isei uvin, ipi hile, tuin a first la, a first, ipi ti kisei ding ham, verse chu ana ngai pan tauhite. Helam, kigel se hih in, naji keiman kahin lungset jing nai. Eini dinga leiset hi kilhonna hijongle, ven, Pathen in nakong chat mo, genthei umlouna vangam eikoipeh lhon e. Lhasepu Hiti Boi, mi jong olcha po hite. Ilei kol jin ahi, achomcha a ding bou. Nakong chat mo genthei, vangam a umlou ding. Ken kalungset pou le, kigel se hih in boi. Tuchun first verse ingai chai tauvin. Hiche first verse a hin, lhase pou hite boi, mi jong otcha pou hite tin. A video introduction a jong chu ini mu diu ahin, hiche ivet na hile ajinu hi, ti seidam eipao in seile, anal thei pon, elbai, akeng chat theilou, che theilou, wheelchair a che ahin na. Hiche chu aseina hin lhase pou hite boi, mi jong otcha pou hite. Leiset chunga hi mi hi otchat dia tama tam ahin na. Mihem hina chu human nature ahin, mihem ngaina kihin, nang hihen lang koi hihen lang kei hihen lang koi hijongle na. Mihem hi otchatna na kihin, amel ho imu jongle kihi nom, anei jou imu jongle kihi nom, ahilou a le tekah bang khat na footballer imu jongle, athem tah imu jongle, kihi nom, ahilou le lamjat chom cheh a chu, boltheina talent nei ho chu ivet teng le hin mihem hi, kihi nom soh kei, kiotchatna dim ahin na. Hichu aseina hin. Lhase pou hite boi, mi jong otcha pou hite na. Hilei kholjinna hi phat chomkhat a ding bou atin na. Leiset a ilen phat sung u hi phat chomcha khat kah bou ahi ti ahi. Ajeh chu, leiset hi, pengthah chate, hitin kisei hen lang hile, naki gospel sa e, adu da ti jong tamtah nahung um diu hin, chu jong chu ahipoi, mihem kiti hi, houin a Pathen thusei bouseh a khu, mihem lunggel kikhel ahipon. Thu sanga la jong mihem alunggel kikhel thei jong um in, mihem hi kibang lou ahin. Hijeh a chu, leiset a ikholjin nau, leiset a hin kah u hi phat chomcha khat kah ding bou ahin na. Hichu chung hin mi jong otcha pou hite. Nakong chet mo genthei. Nakong chet mo genthei, vangam a um lou ding, atin na. Vangam ilhun teng le chun, anakong jong um talou ding, achet mo jong, amitcho, a elbai jong um talou ding. Hichu chu aseina hin vangam nop dan chu, everlasting life. Pathen anga, nomtah a ikicholdo diu. Chuchu avetsahna asei ahin. Kahilchet nom hi atam mama jengin, ala hi ingaito chat a le hilchet ding behseh jong umpon. Hinla ihilchet nom a le hilchet ding tamtah umin, a video hung sao ding jeh a hi achom lama kahin sei hin tin. Kin kalungset pou le kigel se hih in boi ti ahi na. Pathen pa kati a ngaidam. Hiche alasapa, alasempa, Thonglen, Pu Thonglen hin. Ichan geiya Pathen anei hitam na. Hiche line khat bouseh a jong hin mudoh thei aumin na. Kin kalungset pou le lungneo hih in boi ti ahi. Tulai khantou machal dungjui jong hita intin, aji um a jol dei jong. Ihon masanga chu kol le vai, Meitei ho in isei uvin, tua hi even eiho society a jong hi very common ahitan na. Aji umna sasa, aji hetlou a jol dei a, a insung keh a, aji acha toh kikhen a, chapang genthei jong tamtah aumin. Aji hing ban deh dua, ahilou le hita kisasi jong tamtah aumin na. Ami chu hiche hiche ti chu kin jong, particular a kahet jong aume, ahivangin sei jong seipong kate na. Hiche chapang situation, khangvang se kiti na, khanggit long nunga hi, hiche Pu Thonglen in, ajinu, elbai hen lang, chatmo ta jongle na, alungsetna, kin kalungset pou le kigel se in ati ahi na. Ingaito chat a lainat um a um hi, kitilkhouna thei tah khat ahi na. Midang tabang khat na, mi phalou hihen lang le, alim chu navet u, nahet soh kei u hin. Ama jong pasal tahsa lhing tah, tahsa melhoi tah ahi na. Hiche achatmo, ajinu chu kanuisatna kasei ahipon. Achatmo, achat theilou khat, jia, aji chu, Pathen neilou, mi kitah lou hihen lang hile, ama chu nungah jong jol agasei maithei, mun chom a jong ahinkho aning anom a man maithei hin. Hijongle Pu Thongkholen hi, Pathen he ahi jeh in, ajinu elbai ahi a, acha theilou vangin, alungsetna hi, Pathen henga akitepna hi tuni chan geiyin asubulhit e ti chu hiche verse a hin imu uvin, ipi le tun aban second verse ana ve kit u hite. Mi ajite hindan, ahat jou tam dante. Ahin kei dia nangma, Pathen in eikoi peh e. Nahaihu um laise, kalungkim e keima. Pathen kom bel hitin, ana kong tao jingin. Second verse a hin hitin ahin sa kit in na. Mi ajite hindan ahat jong tam nante ti. Insunga hi mihem kiti hi, kei kaji nei nailou vangin atamjo hi family condition hi akihesoh kei in. Mi chu ji nei ihi tengle cha nei ding, ahilouleh insung semkhom ding. Pasal in atoh joulou khat numei in adop jangkhai ding ti chu ahin. Hinla Pu Thongkholen hi a condition hi ajinu chat theilou hijeh a chu mi jite ahat jong tam nante na. Ahin keima dinga Pathen eikoipeh, Pathen in eikoipeh e ti chu. Nangma Pathen eikoipeh e ti chu. Akeng bai henlang chat thei tahih jongle, Pathen in nang hi keia dingin eikoipeh e ti na. Achan chunga alung-oi dan chu mi tabang khat hihen lang hile, kaji ahi ti tia ada maithei, a-engbol maithei, ahilouleh aning anop a chon maithei hi. Chuchu aman, chuchu abol lou tina ahin na. Nahaihu umlaisen kalungmong, kalungmong e, kalungkim e keima ti na. Nahaihu umlaisen atile, nahin laisen, nahaihu, na last breath, nahaihu akichai kahsen, nang na umlaisen kei kalungmong e ti. Albai henlang insunga natoh natham ahilouleh inchen sepna chun ajipa hoitah in kakithopi thei hijongle, Pathen anei jal a chu nahaihu umlaisen kei kalungmong e ti na. Aban le, Pathen kom bel hitin Hannah bangin tao jingin ati ahi na. Ti Bible a Hannah chu ipi tabang numei ham iti a le, Pathen bel a tao jing numei ahi jeh a chu, hichea la jong hin Pathen kom bel hitin Hannah bangin tao jingin ti chu atilkhouna chu na. Nakhut nakeng chat thei henlang elbai ta jongle chun, Pathen in phatthei iboh uva insung damtheina phattheina ichan theina diuvin, Bible a imu Hannah bangin Pathen henga chimtih neilouvin tao jingin ati ahi na. Angai mama jengin, tuin a chorus khat vei ana vekit u hite. Kasena in sang leng kahin husit lon tin. Thangtongna in sang leng Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi phatthei nan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom nei ngai ja lhon. A chorus hi nivei ki repeat ahin, ahivanga ken tua hi khatvei bou kan sei ding tan na. A chorus hi video i ve chai tauvin na. Lhasetna in sang leng ka hinkho set lon, ka hinkho set lon tin, tua achan kiti tante, ajinu damlouna, acha theilou ho hi, mihem hi i kigel tenga le, ka sei jingin human wants are unlimited na. Mihem kiti hi leiset chunga i hin u hi dei kip lana leiset ahin. Ahou in jong be angai e na. Ahou jong chun hou be cheh ding, ahoi jong chun hoi be cheh ding. Athem jong chun thep be cheh ding kiti hin chu chu, akiseina in hou in be angai kiti chu eiho paochan tu hin na. Hichea hi achan hi ama jong lung-oi lou hi, ala hi na, i vet na hile. Ahivang hiche alhasetna hi na, hiche achan hi, lhasetna in sang leng ka hinkho set lon te ti hi. Mihem hi, i kigel a, i lhaset tenga le setna jong ka kibol thei, ahilou le i hinkho jong se thei hin na. Thangtomna in sang leng, Pathen deilou hinte ati na. Hichea hi achan hi ka lung akim poi ti henlang Pathen chunga kipena thangtomna la henlang hile na. Pathen deilou ahi kha ti chu aseina ahin. Pakai ka chan lhon hi phattheinan sang jong e ti. Ajinu chatmo ahi a, aman insunga chate avet jong hi, hiche achan lhon hi, alung-oi thei hi, lung-oi theina hi Pathen a kon ahin. Koiham aji albai a, insunga ka lung-oi sel e ti ti chu umlou hi na. Ahivanga, ama hin Christa lhagao hinna anei tah jeh a chu, aman aseina hi, ipi ti kisei ding ham. Pakai kachan lhon hi phattheinan sang jong e ti hi. Mitcho hen lang, elbai hen lang, ipi ti jongle, Pathen kachan dia neipeh hon hi, kei teni jong kipah tah in sang lhon inge atina ahin na, agil mama jingin. Ajeh chu gentheinan nakom eingaisah lhon ati hi na. Mihem kiti hi anopsat behseh jongle Pathen, iti kisei ding ham, asuhmil jong aum jin na, mihem hinkho hi. Chea chu ipi aseina ham tile ama hin, Pathen kom bel hitin, ahipoi kasei khel e. Ajeh chu gentheinan nakom eingaisah lhon ti hi, eingaisah lhon. Agenthei jeh chu Pathen abel lhon a, Pathen lama kisungsen a, Pathen a dinga ahinkho hon, bihbeh chetna anei hon hi aseina ahin. Pu Thongkholin te family insung chunga jong kipa thu isei uvin, Pathen in maban a phattheina boh uvin tin, ipi le tuin a third verse video clip khat ve na ve kit u hite. Vaikon dikon selung sunpi nisa noiya. Na um ding dan gelna sumko asot ji e. Kahung vailhun ji a, na somai nui heu heu. Kamu ji teu Pathen, thangvahnan eibom ji. A third verse la chu ingai chai tauvin. Le jong ngai behseh lou hi in na. Hijongle chomcha cha kan le ding ahi. Vaikon dikon selung sunpi nisa noiya, na um ding dan gelnan sunko asot ji e ti na. Pasal pa hi vailou akon, eiho khangthah tamtah vailou akon tapouvin. Lou lhou thingko ham, ahilou le natong a che ham teng le, adalhah ajinu chu sun nilhum kei in sunpi nisa noiya na. Sun a hi ipi ti ana kimanchah ding ham, ajeh chu chat thei lou. Elbai hi jeh a chu adu ngai khat jong che a, navah tah a ga kilah thei lou hi jeh a chu, hiche kisan jong hi aman, ana toh pum a chu, ama ding, ajinu ding agelna hi, ala choina hi in na. Kahung vailhun ji a, na somai ngui hiu hiu, kamu ji tin Pathen thangvahnan eibom ji ti na. Genthei tah a sunpi nisa noiya sum le pai ahol a, aji acha vahna dinga sum ahol a. Genthei tah a hinkho aman vangin in ahung vailhun teng le, ajinu somai ngui hiu hiu kiti le smiling face, smiling face ho hi amu ji teng a le hin. Ipi ti sem cha hin. Pathen thangvahnan eibom ji ti. Chuteng le hin Pathen loupina kageldoh jin thangvahna, ahile vahchoina hi Pathen koma kalhut kit ji ati hi na. Kipapi um mama jingin, ama hi achan chunga lung-oi hi in Pathen in, chusangin a insung jong phatthei boh hen lang, tuhin ipi hile a last verse. Verse achaina pen hi ana ngai kit u hite. Pakai nei ngaidam in, na lung katoh louna. Nei puina lam lhong hi, hetthem dan nei hil in. Ka insung vang bona, jala ginna melve. Na keng bula kunin, nangma kahin kouve. Last verse i ngai chai tauvin. Pakai nei ngaidam in na lung katoh louna, nei puina lam lhong hi, hetthem dan nei hil in na. Mihem ahi a, ama mihem ahi jeh chun Pathen in apuina lam lhong hi ahetthem lou kah, ahilou le akigel set kah, alhaset kah um ahi jeh chu, na lam dihtah nei hil in na. Nei puina lam lhong hi, lhepna kalhah louna dingin, nei lam hil jingin atina ahi in. Ka insung vangbohna jal a gimna, mi din, na keng bul a kun in nangma kahin kouve ti na. A insunga, vangbohna phattheina achan hona jal a hi Pathen koma hi, dilsua keng bul kiti le Pathen henga kineosah tah a dilsua, thangvahna peh na, Pathen akou jing jing, a insung phatthei achanna ding, nitin neh le chah akiholnauva, ahilouleh Pathen in phatthei aboh achanna dinga hi ama hin, hitia hi Pathen kom vel a, Pathen keng mutuh a, Pathen a kilhan jing upa khat ahin, chujeh chun kipapi um mama jingin, i video jong hi hung sao ding hitah jeh in achaina lang hin sei tang kating. Mi tamtah chun sei lang hi hen lang hile, gollhang ahin, amalampi ipi hi jong kithei lou nati mai thei u ahinge, mihem kahin ken jong kamalam a chu kaphat teitei ding, kasei teitei ding ti jong kasei thei poi. No one can predict future na, koima chan ahung lhung ding thil hi kakhuti teitei ding, kakhati teitei ding, kaphat teitei ding ti chu akisei thei poi. Hijongle, tuchan geiya dinga hiche la hin, nupa hinkho kikah keu keu hilou a, nitin eima hinkho ikimanchahna a Pathen toh eikikah a, ihinkho jong hi atongkha mama jingin, aman ajinu ala choina hijongle, gollhang hihen lang, nungah hihen lang, khangdong hijongle, Pathen kom belna, ahilouleh Pathen anga alungoina, achan chunga alungoina thu asei hin, igeltoh chat a le, kitilkhou um mama jingin, ken jong kana ngaitil hin, chuti tah chun ngai kasa behseh poi. Ahile, TV a wifi a kona hi, kanaonu hin ahin vetna kan ngai kan ngai a le, a meaning hi kan ha het cheh cheh, kan ha het gil cheh cheh in na. Thil kiti hi ingaichat a hi a meaning jong kiha het cheh cheh ahin. Hijeh chun, nam sunga nupi upa, ahilouleh nungah, nupi upa keu keu kati poi, khangthah ho jong, kitah tah a hinkho man ding ti pa hi, Pathen dei le, i society u damtheina hin tin, aji um a jol dei jong mi tamtah um din, chu jouse jong, lung kisih pumin Pathen henga ngaidam kithum utin, Pathen bel kit utin, nungah gollhang tamtah jong dongma kop lele, ahilou a le adongma khat sulhase a khat mo ahel kit ti ho jong ajat jat um in na. Hiche la hi hoitah in na ngai le chun u, avel a nang jong, Pathen in houlimpina nachan thotho ding ahi kati nom in ahi. Hiche chun, la gospel la hi kangainom jong atam mama jingin na. Mihem kiti hi, injo a kasei bangin, Pathen thu chu thupi pen ahin, himto chemjam sanga jong him ahin, kasei ma banga chu, houin a Pathen thu kisei sanga la akisah ahi jongle, halna changa ahinkho kikhel jong mi kium da lou hin, thu sanga la in, mihem lhagao lama apui jong aumin, kei jong hiche tobang khat chu kahin, la kasah theilou ka o hi, u keng o toh kilou vanga imo lheh vanga hi, kei hin gospel lasa jouse jong hi ngai kasa soh kei in, pop lasa ho jouse jong hi ngai kasa soh kei in, koi hi athem mo, athem poi ti jong kahe deh poi, Pathen lasa jouse kajana kape in, hijeh chun chule konin khat le khat kitilkhou utin, aban ban kit jongle vlog chom chom toh kilhon a hi ken jong, la dang dang ngai kasah ho, gospel la asah ho jouse hi khat khat na chutobanga kan bol din. Ipi hile i video asao tan, tunia dinga ila ngai u Pathen in phatthei boh uvin tin, ilungthim sung cheh uva Pathen in themkhat beh kikhelna eipeu hen ti hi Pathen henga taona hin tunia ding i vlog hichan in chai taute, nabonchauvin mangpha.